Mselxir a Leqbayel. Ṛebbi ihḍer zik s lenbiya i lejdud-nneɣ, ihḍer-aɣ diɣen deg wussan-agi ineggura. Amek? Ittmeslay Ṛebbi s nnuba-agi i ken-isfehmen ayen inefɛen i lxir-nwen. Ittmeslay Ṛebbi. Ḥessiset! Lukan ad tafem iman-nwen di lḥebs i kra lweqt, acu ara txedmem ad tesɛeddim lweqt? Yemken ad tinim, acu i yellan ad ixdem yiwen ilan deg lḥebs? Ittxemmim kan. Ccher-agi zdat-neɣ, ad ken-ḥkuɣ targit n yiwen urgaz yufan iman-is di lḥebs ɣef iǧal laman-is. Argaz-agi d Anglizi yeddren di lweqt mi d leḥram di tmurt-is ad tebɛen abrid n Sidna Ɛisa. Imken tettxemmimem kunwi, iḥessisen, Iṛumiyen merra llan d imasiḥiyen, yeɛni tebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭi. Zik ula d Iṛumiyen yuɣalen d imasiḥiyen ɛetben ɣef laman-nsen. Daymi i yufan iman-nsen di lḥebs, yufa iman-is di lḥebs argaz-agi. Ur ixdem ara ccer, yeɛteb kan ɣef laman-is. Lejruḥ s idammen, ulac lwerd mebla isennanen. Tikkelt tamezwarut iqqim 12 n sna, iffeɣ imiren. Dɣa, imi ur yendim ara, rran-t ɣer lḥebs tikkelt tis snat i useggas. Di lweqt-agi, yekteb imeslayen ara tsellem. Lameɛna mazal ur yendim ara ɣef laman-is, ulamma yekcem di lḥebs berdayen. Acu i yufa argaz-agi, imi yeqbel ad iɛeteb annect-agi ɣef laman i yesɛa deg Ɛisa Lmasiḥ? Acu i yufa deg ubrid n Sidna Ɛisa i t-iṣebbren i 12 n sna di lḥebs, mebla ma yesriḥ leɛqel-is? Kunwi a leḥbab, mazal ur tefhimem ara tazmert, lefṛeḥ d lehna yettwafen deg Lmasiḥ yeddren. Abrid-is mačči d ddin yettwaxedmen s tazmert-nneɣ, lameɛna d lemɛacra s yiwen ilan ɣef uyeffus n Ṛebbi ad yecɛafeɛ ɣef wid itteklen fell-as. Kunwi, imken tḥesbem deg ubrid-is ila lxuf d lɛatab, ṣṣeḥ. Lɛatab ila tikwal, lameɛna lmumen ur ila ara weḥd-s, ila yid-s Ssid-is iɛetben armi d-ifka tamgerṭ-is ad t-isellek seg wurrif n Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit ass aneggaru. Daymi, lmumen n Sidna Ɛisa iteddu ɣer zdat mebla lxuf, alaxaṭer issen zdat-s tella timerjiwt n tudert n dayem di laxert, imi ttwaɛfan-as ddnubat-is s laman deg Ɛisa Lmasiḥ, iseblen iman-is i wid merra ara yetteklen fell-as i leslak. Argaz-agi yufa deg Sidna Ɛisa tazmert iɣelben tazmert-is, neɣ tazmert n ddunit. Yufa lefṛeḥ d lehna i t-iṣebren di lweqt n lɛatab. Kunwi diɣen, a leḥbab, tzemrem ad tafem deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ irkul leḥwayeǧ-agi ma tettkellem fell-as. Ḥaca d win iɛerḍen tamemt i yessnen acḥal i yeẓid. Argaz-agi, mi yufa iman-is di lḥebs, istufa ad iḥebbir ɣef ubrid-is. Dɣa yekteb ayen i yurga di targit. Yenna-d, aseffer n lmumen n Sidna Ɛisa si ddunit ɣer lǧennet ur yeshil ara, lameɛna deg-s aṭas n ttwab. Yurga d netta yellan d amsafer si ddunit ɣer lexxert. Yeḥka ayen i s-iḍran deg ubrid. Ḥessiset ccher-agi zdat-neɣ mkul ssebt, iwakken ara tfehmem swaswa iman-nwen abrid-agi n ttwab. Yenna-d umsafer, akken i tedduɣ deg lxali n ddunit-agi, wwḍeɣ ɣer umkan anida qqimeɣ, iɣleb-iyi yiḍes. Akken i gganeɣ, arguɣ targit-agi. Ẓriɣ yiwen urgaz yelsan ijerbuben icergen, ibedd zdat yiwet temdint yettusemman Asenger. Ɣef weɛrur-is yesɛa yiwet tɛebga tameqqrant ilan d ddnubat-is, ur yessin ara amek ara t-ibib. Deg ufus-is, iddem yiwet taktabt, iɣra deg-s imeslayen i t-isfehmen ad yettwaḍegger ɣer temdint-nni usenger, ur ittuserreḥ ara si tɛebga-agi i yufa ɣef weɛrur-is. S lxuf ilan deg wul-is, iqleb udem-is ɣef at uxxam-is, ad yerwel ɣef lxuf-agi ameqqran ilan zdat-s. Akken ibedd, iqqar di taktabt, leɛḍam-is merra ttergigin, yettru armi ɣelben-t imeṭṭawen-is. Iɛeggeḍ s ṣṣut ameqqran, acu ara xedmeɣ iwakken ara menɛeɣ deg wurrif n Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit? Imuqel akka d wakka, ur yessin sani ara yerwel. iwakken ara imneɛ. Akken ibedd, iẓra zdat-s yiwen urgaz ittusemman amceggeɛ. Argaz-agi issuter-as acu ɣef ittru. Iǧaweb-as umsafer: "Ẓriɣ di taktabt-agi belli Ṛebbi ad yeḥkem fell-i s lmut, deffir wayagi ila lḥisab. Ẓriɣ deg wul-iw ugadeɣ lmut, yerna ur heggiɣ ara ad beddeɣ zdat Ṛebbi ass n lḥisab." Amceggeɛ ifka-yas lkaɣeḍ ɣef i yettwakteb imeslayen-agi: "Rwel ɣef wurrif n Ṛebbi ara d-yasen." "Ansi ara rewleɣ?" i as-issuter amsafer s lxelɛa. Amceggeɛ yessken-as yiwet tewwurt tamecṭuḥt di lǧiha nniḍen n yiger ilan zdat-s. Nnig tewwurt-nni, tella tafat ittfeǧǧiǧen abrid deg-s ara yelḥu. Amceggeɛ yenna-yas i umsafer: "Tbeɛ tafat-nni armi tewwḍeḍ ɣer tewwurt, dɣa mi ara tawḍeḍ, ad ak-yini yiwen ayen yessefk ad txedmeḍ." Kunwi iḥessisen iḍ-agi, tfehmem lmeɛna n targit-agi? Mkul yiwen ila d amsafer di ddunit, yesɛan deg wul-is tɛebga n ddnub. Ilaq mkul yiwen ad yerwel ɣef wurrif n Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit, yerna iqreb-d lweqt-nni. Lameɛna Ṛebbi ilan d ṛṛaḥim, ittqellib-aɣ deg ubrid, issken-aɣ tewwurt-nni n leslak uqbel ara yesseɣli urrif-is ɣef wid yugin ad nedmen, ulamma ssnen abrid n leslak. Ṛebbi iceggeɛ tafat-is ɣer ddunit ad ifeǧǧeǧ leqdami-nneɣ, armi newweḍ ɣer tewwurt-is-nni iḍeyqen. Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini d tafat n ddunit. Win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Tafat mazal-itt yid-wen i kra lweqt. Lḥut, skud tesɛam tafat. Amar ad ken-iṭṭef ṭṭlam, alaxaṭer win ileḥḥun di ṭṭlam ur iẓer ara sani iruḥ. Skud tesɛam tafat, amnet s tafat-nni, iwakken ara tuɣalem d arraw n tafat. Amsafer-nni s tɛebga-s iqḍeɛ imiren ad yuɣal d amasiḥi, ad itbeɛ win ittusemman tafat n ddunit. Lǧiran-is kellxen fell-as, tameṭṭut-is ur tefreḥ ara. Lameɛna ur yenǧim ara ad yuɣal ɣer ubrid-nni aqdim. Akken ibda tikli, ffɣen lǧiran-is, ḥellen-t ad yuɣal ɣur-sen. Sin deg-sen tebɛen-d, nnan-as: "Acu tettqellibeḍ imi trewleḍ ɣef ddunit-agi?" Iǧaweb-asen: "Ttqellibeɣ agerruj ur nfetti ara, lefṛaḥ i d-ittak Ṛebbi i lmumnin n ṣṣeḥ." A leḥbab iḥessisen di tmurt n Leqbayel, win yebɣan ad yeǧǧ abrid n ddunit, ad itbeɛ tafat n Ṛebbi, ad yaf yewɛer fell-as lḥal. Leḥbab-is ilan di ddunit ad uɣalen d iɛdawen-is, ad kellxen fell-as, ad s-ḥellen ad yuɣal ɣur-sen. Lameɛna win ittqelliben agerruj n lefṛaḥ n lexxart, ittaǧǧ cci n ddunit, imi lefṛaḥ i yufa yeswa kter cci n ddunit. Ma d amsafer-nni yuɣalen d amasiḥi, tebɛen-t sin lǧiran-is i kra lweqt, imi ula d nutni bɣan ad afen agerruj-nni iman-nsen, lameɛna ufan yewɛer ubrid bezzaf fell-asen. S leɛqel, usan-d ɣer lmerja. Akken i qeṣṣren nezzeh waygar-asen, ur ttɛeqqilen ara, ɣlin i tlata deg-s. Aluḍ iɣumm-iten, ibɣa ad ten-issebleɛ. S tɛebga-nni i yesɛa ɣef weɛrur-is, amsafer ibda ad iɣreq. Lǧiran-is bdan ad kellxen fell-as, nutni smenɛen iman-nsen bihenfi, uɣalen ǧǧan-tt, imi ufan abrid yewɛer bezzaf fell-asen. Akken ttaxren fell-as, ttaḍsan, ttkellixen, nnan-as: "Aha, anida lefṛaḥ d lehna ɣef i aɣ-theddreḍ seg lina, agerruj-nni ɣef i tettqellibeḍ deg ubrid n Ṛebbi?" Lehmum ittwaf deg ubrid n lmumen ttilin tikwal am lmerja deg waluḍ ibɣan ad t-ssebelɛen. Acḥal d abrid at ddunit smenɛen iman-nsen si lehmum-nsen s lxedɛa, neɣ s lekdeb, ttkellixen ɣef lmumen ilan mazal di lmizirya, imi yugi ad yesserḥab yid-sen. Qqaren-as: "Anida lefṛaḥ-nni ɣef i aɣ-theddreḍ? Tura iǧǧa-k Ṛebbi di lehmum-ik." Amsafer yufa iman-is weḥd-s di lehmum-is, imi ǧǧan-t at ddunit, uɣalen ɣer taddart-nsen. Ur yesɛi ara tazmert ad yessemneɛ iman-is s tɛebga-nni i yesɛa ɣef uɛrur-is. S leɛqel, iqerreb-d ɣur-s yiwen urgaz ittusemman d amɛun. Amɛun issuter-as i umsafer acu i t-id-iwwin ɣer umkan-agi. Amsafer yessefhem-as amek yettqellib agerruj ur nfetti wara. Akken diɣen yerwel ɣef wurrif n Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit. Amek ihder netta d at ddunit deg ubrid, dɣa yeɣli deg lmerja, imi ur d-yerri wara s lexbar anida yetteddu. Imiren, amek tɛebga-nni ilan ɣef weɛrur-is, tejbed-it s wadda, armi yeḥseb ad immet, ad ittusebleɛ deg waluḍ. Amceggeɛ yefka-yas afus i s-iǧehden, issufeɣ-it seg lmerja. Win itteddun deg ubrid n Sidna Ɛisa, ma yufa iman-is deg uɣilif d lehmum, ur ilaq ara ad ittkel ɣef wat ddunit ad t-selken, imi ddunit lfani, ulac deg-s ṣṣeḥ. Win itteklen ɣef Sidna Ɛisa, ittkel ɣef win i s-innan i ṭṭulba-s, "Ad tesɛum ḍiq deg ddunit, lameɛna ẓewret, nekkini ɣelbeɣ ddunit." Daymi s ẓẓur ay nezmer ad nini, "Ssid amɛawen-iw, ur ttagadeɣ ara acemma." Anwa iɣelben ddunit, ma mačči d win yumnen Ɛisa ila d Mmi-s n Ṛebbi? Aɣlab n iɣelben ddunit d laman-nneɣ. Deg win iɣelben ddunit, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D netta kan i izemren ad iḍleq afus-is iǧehden, ad aɣ-issufeɣ si lmerja-agi n ddunit. Ḥedd ur izmir ad isellek iman-is, imi yettwajbed s wadda s tɛebga-nni n ddnub ilan deg wul-is. Leḥbab-is ur zmiren ara ad t-sellken, imi llan d imednuben am netta. Sidna Ɛisa izmer ad isellek s lekmal wid yettqerriben yis ɣer Ṛebbi, imi yedder dayem ad icafeɛ deg-sen. Sidna Ɛisa iɣleb ddunit, yedder ass-agi. Iɣleb ddnub, iɣleb lmut. Sidna Ɛisa yella d win n yiḍelli, d win n wass-a, d win n dayem. Ur ittbeddil ara am akken ttbeddilen at ddunit. Keččini, neɣ kemmini, iḥessisen iḍ-agi, tufiḍ iman-ik di lehmum neɣ deg uɣilif? Tesɛiḍ taɛebga iẓẓayen bezzaf fell-ak? Telliḍ amzun tleḥḥuḍ di ṭṭlam, ur teẓriḍ ara merra abrid yellan zdat-k? Ila win yettraǧun ad k-yefk afus. Sidna Ɛisa yedder ass-agi. Ila ɣef uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ ɣef wid akk ara iqerben yis ɣer Ṛebbi. D netta i d-yennan, "As-d ɣur-i, kunwi irkul iɛetben iɛebban, ad ken-sriḥeɣ, ad tafem rreḥba i tirwiḥin-nwen." Kunwi ileḥḥun ɣer igenni, muqlet ɣur Sidna Ɛisa, ad ken-irafeq deg ubrid lɛali, muqlet ɣur Sidna Ɛisa, muqlet ɣur Sidna Ɛisa, muqlet ɣur Sidna Ɛisa, amiɣ d ammas tteklet fell-as, muqlet ɣur Sidna Ɛisa. Nnuba-agi tettili mkul ssebt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Nnuba Lexbar n Lxir tettili mkul tlata s taqbaylit diɣen, ɣef 9 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg lpust-nwen deg Trans World Radio Monte Carlo, onde moyenne, 205 mètres. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ deg ubrid n Ṛebbi, ketbet-aɣ i wakken ara ken-nceggeɛ kra tektabin, ama s teqbaylit, ama s taɛrabt, ama s tefransist. Tella diɣen leqraya s taɛrabt, tella akk s tefransist, lameɛna mačči s teqbaylit. Ketbet i Radio Defi, DEFI, boîte postale 102, RP, 38003, Grenoble, Cedex, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit, Radio Defi, tabwaṭ n tibratin 102, RP, 38003, Grenoble, Cedex, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi, mkul yiwen ad ken-ifeǧǧeǧ s tafat-is.